Arkan hoóde lofzó ibá haçiyoré, yiánoré Mog dec banaibálla tará erada gorí félaiye. Zibá niki tarár long time planning accíl, 100 bosór lóti, 75 bosór lóti ítarar planning accíl, step by step ítara loi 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 ai aiyóre, aijja ítara ibár mazé accíl de final round or mazé. Kiyór mazé buli hoilé final round or mazé aiyóre, Rohingyare nizor gótti cáçon, duñrai don, biçattí duñrai don, hijrot goríbolla mojbur goron, terfal nise duñrai diyóre, yiánor mazé fiti niz húde, nizor government banaiyóre, Rohingyar hókore, hókottí mahrum goríyóre, tará niz húde in zibá niki erada goijjé, ibá añára buzí fari. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Añí Abu Ammar Jununi, aijja 15 Me 2024 or mazé fura Rohingya koum ar international sótar mazé Rohingyar halotor sáte e maincór muúntu házir óiyi. Sobse foila añí onora bekkúnore salam zanair, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi yar baade añí yián onorare zanaito sair, aijja uggwá beci lamba time, takriban 1.5 bosór baade onorar muúntu házir óiyi. Toi uggwá lamba time baade házir óibar wajá ki, ar añára hon halotot así, ehón ki gorír, iín kessú hotá loi onorare karguzari diyum, onorar elomor mazé ezafa goríyum, zanaiyum. Sobse foila Allah subhanahu wa taala cúkuriya, añí óiti ARSAr zedún commander de sáti ókkol asé, bekkún Allar fozol de ehsán loiyóre bála halotot asé, alhamdulillah. Yar baade añí onorallá yián acá gorír, onora duniyar mazé ze ze kunot asó, yiánor mazé Allar ehsán de fozolor sáte bála asó buli acá gorí. Toi yar fore zaiyóre kessú hotá hoiyum. Sobse foila yián hoiyum de ki, ehón Arkanor situation, halot hondilla, añára ki gorír, añárattú ki gorón sa. Ar endilla Arkanor baáre zedún niki Rohingya báiyain asó, onorattú ki gorón sa. Alhamdulillah, Allar cúkuriya, añára Arkanor mazé zendilla niki onorare wada dilam, wada accíl, añára hár halotor mazé biiznillah, bitoufiqillahi azza wa jal, Arkanor zominore hono halotor mazé añára eri no diyum. Zetidin fán niki Rohingya mozlum koumor hók añára hásil gorí no fari, e hotár uore añára accílam, alhamdulillah, aijja tók así, ar añárar mehénnot jari asé, ar mazid mumkin incállah íba jari táibo. Toi añára ki goijjí buli hoilé, Allah subhanahu wa taalar toufik loiyóre beca beci toiyari goijjí, beci beci kucíc ókkol goijjí, beca beci toiyarir mazé asíyo. Toi ehónor inor dormiyanor mazé onora fúnor, onora dekór, Arkanor halot bilkul ar dhoilla ói giyói. Kiyólla buli hoilé, Arkanor zominor halotore hámica zetará niki hóraf goijjé, ítara arekbar Arkanor zominor halot hóraf goríbolla ítara moidanor mazé aigiyói. Iín honnúa onora beci bála gorí zano, zibá niki Mog bagi AA asé, ítara hámica 75 bosór lóti yóre Rohingyare zulum gorí gorí aiccé, genocide goijjé, Rohingyare Arkanottú out goijjé, zibá niki Rohingya Arkanor asóli hókdar, asóli mirasdar asé, inore Arkanottú baáre goijjé. Ar nizor gór ókkolottú baáre mojbur óiyore terfalor tore goijjé. Iín añára 75 bosór lóti yóre dekí dekí aiyír. Lekin añára ekkán ciz buzí no fari, ki hotá buzí no fari buli hoilé, añára hámica ekkán ciz báffi, Arkanor zominor mazé Borma government accíl, iín zedún ze kessú ór, zetodilla zulum ókkol ór, iín Bormattú ór, Bormaye gorér. Kiyólla Borma government asé hísabe añára ciz íba báffi, híndilla báffitam de, Bormar matehétor indala indala ciz ín táitam. Lekin hákikotor mazé yá buzí faijjí, yar age kessú buzíleyó hákikotor mazé yá buzí faijjí. Ki hotá hoilé, Arkanor mazé Borma government tákileyó dui nombor, tin nombor, sair nomboror zedún niki zimma diya accíl, ze taráre boro boro department mazé zedún accíl, iín bekkún Mog ókkol accíl de. Mog ókkole Rohingyar hók loiyóre tará nize húde tíyaiyóre mirazdar boniyóre, Arkanor zominor hókdar boniyóre tará iín, iínor mazé, departmentor mazé tará tíyai accíl. Zettót mazé tará tíyai accíl, tará zedún zulum asé, híin Rohingyare goijjé. Rohingya ókkolore nizor nizor górottí híjrot goríbar mojbur goijjé. Yá bade zaiyóre oinno oinno zagattí e Rohingyar zominor mazé, Rohingyar bíçar mazé, Rohingyar góror mazé Mog ókkol aníyore abad goijjé. Házar házar Mog ókkol. Endilla endilla yahá tak ke baár decótti dó, oinno decótti dó Mog ókkol aníyore Arkanor zominor mazé Rohingyar hókkor zomin ziyán asé, Rohingyar zomin Arkan, yíanor mazé Mog ókkolore aníyore abad goijjé. E Mog ókkol zalem, Mog ókkol ziín niki asé, itará. Toi yá bade añára buzí no fari, lekin ehón añára alhamdulillah bicí bála gorí buzí faijjí, iín hone gorédde, iín hon tará goijjé de, 75 bosór lótiyóre Musolmanore, Rohingyare iín zulum hone goijjé de, iín Mog ókkole goijjé de. E Mogor bútore ziín niki zalem asé, terrorist group zibá asé, itará gorí gorí aiccé de, itará ehón ki saár de, ehón ki saár buli hoilé, yián añárattú bicí bála gorí zani raká foribó. Tará ehón saár de Arkan zomin yián, yiánore ful Arkanottí haçiyóre, Arkan hoóde lofzó ibá haçiyóre, yiánore Mog dec banaibálla tará erada gorí félaiye. Zibá niki tarár long time planning accíl. 100 bosór lóti, 75 bosór lóti itarar planning accíl. Step by step itara loi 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 ai aiyóre, aijja itara ibár mazé accíl de final round or mazé. Kiyór mazé buli hoilé final round or mazé aiyóre, Rohingyare nizor gótti cáçon, duñrai don, bíçattí duñrai don, híjrot goríbolla mojbur goron, terfal nise duñrai diyóre, yiánor mazé fiti nize húde, nizor government banaiyóre, Rohingyar hókore, hókottí mahrum goríyóre, tará nize húde iín zibá niki erada goijjé, ibá añára buzí faijjí. Ehótolla, alhamdulillah, yián buzíyóre, añára yián honó hálotor mazé ijazot no diyum. Rohingyar hókottí mahrum goríyóre, Moge Arkan decore Mog dec banaibálla honó hálotor mazé ijazot no diyum. Yián Arkan hoóde yián, yián Rohingyar asóli hókdar zomin yián. Ótolla buliyóre Mog zibá niki terrorist group AA asé, ibáye ze zulum cúru goijjé ehón, onora tin zani rakón sa, furana zomanar mazé hámica time time loiyóre zulum gorí gorí aiccé, ehón fitinar moto zulum cúru goijjé. Zaga zagar mazé ehón itara mathor ókkol marer, zeçé niki Rohingya abad asé. Zaga zagar mazé ítara drone istemal gorér, drone loiyóre dhoilla bodhoilla ítara bom ókkol félaiyóre Rohingyare nuksan gorér. Rohingyar fara fara ókkol zolai di félar. Ehón torib októr mazé bicí deri no, Hoiñasúri hoóde zaga yíanor mazé fara, Hoiñasúrir farar mazé cót cót manúicoré zogorai diyé, kotol goijjé, e Mog terrorist e. Toi zeto dhoilla zulum aiccé, zulum ókkol asé, iín ítara cúru gorí diyé Mog ókkole. Yá bade aró oinno oinno farar mazé beci dhoilla zulum ókkol cúru gorí di félaiye. Aró ki gorór buli hoilé, ziín Rohingyar matá matá manúic ókkol accíl, alem ulama ókkol, oinno boro boro manúic, iínore kidnap gorí gorí dóri nizargói, mari félar né, hoçé nizargói, iín honikkattú zana nái. Ótolla international sótar mazé bekkúnore zanai de. Ziín ítara zulum gorér, manúic ókkol dóri dóri nizargói, onora yián fura duniyar mazé yiánor hotáre tuló, ziín zulum ókkol gorér Mog bagiye. Yar fore zaiyóre alhamdulillah, añára ehón ki gorír? Añára ful toiyarir mazé así, lorai gorír, Mog bagiye loiyóre goríyum, ar añára házar házar fuain lorai goríbolla toiyar goijjí, alhamdulillah. Toi añára honó hálotor mazé, honó hálotor mazé fissá no diyum. Añára nizor zominoré hefazot goríyum. Ótolla añí Arkanor mazé ziín Rohingya asó, onoráre hoóidde, onorá hár hálotor mazé Mog bagi e loiyóre lorai goríbolla toiyar ó, nel ó, ARSA loiyóre join ó, ar onora lorai goríbar, ziín añára onorare saman di, iín loiyóre, ítara loiyóre hár hálot mazé lorai goró onora. Onorar nizor bou bacca, maa bafore hefazot goríbolla onora lami aiyó. Yar fore zaiyóre, bidecor mazé ziín niki añárar Rohingya ókkol asé, juwan ókkol, onorare hoóir, onora Arkanor zominore basaibálla, e Mog bagiye Mog dec banaibálla zibá erada goijjé, yiánore bafo onora, Rohingyare Arkanor zominottí marum gorí diyóre, tará zibá niki ar yián dec yián Mog dec banaibálla baiffe, ótolla onora yó lorai goríbolla ful toiyar óiyore onora aiyó, onorare ziín sázo saman diya fore lorai goríbolla, incállah añára ziyum. Yar fore zaiyóre añí international mediare hoiyum ar Rohingya mediare hoiyum, onora ziín niki zulumor Arkanor mazé, onora to hotá no foóñser, zeddúr foóñser iínore onora international sotor mazé hotá iínore tuló, zano, fura duniyare zano, ziín niki Mog bagiye zulum cúru gorí diye. Hás goríyore Rohingya media ziín asó, onora iínore zeddúr faro eddúr iínore coverage goró. Onora iínore international media mazé foóñso, hóbor ókkol foóñso, fura duniyar zon zonore onora foóñso, Rohingya mozlum koumore ki zulum or Arkanor mazé. Yar baade añí ahérottí añár Rohingya koum ziín niki baár decor mazé siyasotdan ókkol asó, daktor sáb ókkol, mastor sáb ókkol, injiniyar sáb ókkol, aró dhoilla bodhoilla digiri loiyé de sáb ókkol, báiyain ókkol. Allar waste, Allar waste añí onorare request gorí, onora ektelaf furai felo. Onora sino, aijjó óile sino. Ó daktor sáb ókkol, ó mastor sáb ókkol, añára onorar loi ektelaf no. Allar kosom háiyore hoiddé onora, añára onorar hádim. Añára Arkan zominor cúruttu lóti hoiyé hádim. Eçé president edde prime minister bonibálla aiccé de no, añára Arkan zominor mazé Rohingyar hókolla buli óre añára lorai goijjí de, lorai cúru goijjí de ibá. Onora buzíbar kucíc goró, añára Rohingya koumor hádim, añára sirif Allar razi goríballa de, jonnot hásil goríballa ham yián ektiyar goijjí de. Ótolla cúrur mazé hoilam, ARSAre Mog bagi ók, uti ók, ite ók, aró Rohingya koumor zedún niki fitna wala guruf ókkol asé, itará de furaito saiyé de honodin furai no fariba, zodi Allaye zodi no fura de óile. Yián hoilam de aijja onorattú monot asé né? Bicí age lóti onorattú monot asé. Aijja onora Allaye kaim raikké de deikkó né? Aijja zeturoilla toiyari, zeturoilla saman, zeturoilla Allah taala añára diya fore hédun diyóre añára lorai gorí de dehón né? Iín hone goijjé? Añára Allaye goijjé de. Ótolla onora yiánottú óile sobok lo. Ótolla onora, añára onorar hádim. Allar waste añí fitno aijja fura koumor muúntu onorattú maf sair. Onorar dilor mazé duk faiyé de óile, uggwá Rohingya boni óre onora maf gorí do añáre. Ar añár dilor mazé de duk nai, foila hotá, dusra hotá, añí onorare maf gorí di. Ótolla onora afosor ektelaf furai felo. Onora siyasotdan ókkol ziín asó, afosor ektelaf mazé, uite lor óiye de, ite ekka gura de, ite uite to foóñsi faijje de, ite foóñsi no fare de, ótolla ziín ektelaf sín furai felo. Arkan zominor hátire, Rohingyar dórmor hátire, Arkan zominor hátire onora ektelafore furai felo. ARSAr guide goró, ARSAlla ziín niki onorattú mocuwara asé, iín onora añárar ekka di felo, ar laila goró, eçé ki ki ódde. Arkanor zominor mazé báfa sinta goró, Allar waste. Onorattú zatti sinta loi fare endilla goró, añára onorar fúañti así, onora añárar fúañti táko. Toi eddúror mazé añí añár hotáre furai felar. Toi acá gorí onora añár tamam cizore buzí faijjó buli óre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.